Me mwen sipwe poputani ach chiechi fengen, iwe ua mochen sipwe akkomwa ach sipwe tingor ngeni Kot non iotek, churi Kot non iotek. Iwe, sia iotek. Kot Semem napanap mi nonnom non nang, iwe ua fokkun kinisou, ua pwan mwareituk Kot ren mettoch meinisin ka ngenikem, pwan ren am ekkei ukukun ai ua nom ikei, mai Kot. Iwe ua fokkun nuku non om kapas pwe ka pwan affata pwe ika ruemon me unumon ra nom fengen, chiechi fengen fan itom Kot kopwe nom rer. Iwe ua fokkun nuku ei pwon pwe en ke nom non ei fansoun. Iwe ua tingor fan iten emon me emon om kopwe suki netipem, suki nenem ai pwe nenen am ausening ngeni om kapas Kot fan itei, pwe ren met upwe apasa, iteiten kapas met upwe apasa Kot, itom epwe ning nge esop itei ai Samon. Iei popun ua tingor non itom am Kot Samon napanap non nang. Amen. Non nouch ei itenap era pwe ach angangen pwarata fan iten Jises ika fan iten Kot. Foffor sopun 1, wokisin 8. Iei met sipwe, iwe ua mochen sipwe nouch ei itenap epwe anongonong won. Foffor sopun 1, wokisin 8 era, nge nupwen ewe Ngun mi Pin epwe feitiw womi, oupwe urono ren manamanan. Iwe oupwe chon pwarata fan esingesi non Jerusalem, non unusen Jutea me Samaria, pwan tori unusen fonufan. Ei kapasen emwirimwir nupwen Jises epwene su senir ika epwene feita seni ngeni nang, seni noun kewe chon kaeo. Iwe iei met a urenir. Repwe chon pwarata fan esingesin non Jerusalem, Jutea me Samaria. Chommong, chommong chon pwarata fan iten Jises non nouch Paipen, seni Testament Nom tori Testament mi Fo. Nge mi pwan sosokkofesen ar kewe pwarata fan iten Jises. Pwan ina chok usuch. Mi pwan sokkofesen ach pwarata fan iten Jises. Met ei ua mochen upwe kapas fan itan, fan iten angangen ach pwarata fan iten an emon me emon ika pwisin ngang, met Jises a mochen epwe nounei ngang ai upwe pwarata fan esingesin. Chommong ekkewe sia kan anneani, ekkewe mi mesechun, ekkewe mi rese tongeni kapas, iwe ikkena chommong, chommong, ika sipwe anneani iwe chommong, ese ne. Iwe, non ena napanap, iwe ua mochen ekkei wokisin sipwe anneani iwe pwan chon pwarata fan iten Jises. Sipwe suk ngeni Matu sopun 9, ina nouch ei wokisin. Met ei ua mochen sipwe anneani seni ei wokisin iwe porausen ekkewe Matu sopun 9 wokisin 27 iwe ngeni 32. Porausen ekkewe ruemon era mwan ir mei mesechun Jises a echikara seni ar we mesechun. Nupwen iwe ra rong an Jises a pwopworeto iwe ra pwopwocher, Jises noun Tafit, kopwe achikarakem. Iwe non na wokisin 29 iwe Jises, non na wokisin 28 iwe Jises a era, a eisinir eu kapas eis era, met oua mochen upwe for ngenikemi? Iwe ekkewe ra era, ra mochen repwe chikar. Iwe Jises a attapa meser iwe ra chikarata. Iwe non na wokisin 31 era, nge ekkewe ruemon mwan ra feino iwe ra aporausa met Jises, ika ra pwarata fan iten Jises non unusen ewe fonu. Met ewe Jises a fori ngenir. Ewe chok angangen anennenoi meser, ika achikarata seni ar we mesechun. Fokkun ina chok. Matu ese affata, ese pwan affata nge iwe nupwen ra kuna iwe ra kun ngeni Jises. Jises, Kopwe akkaiti ika met ai upwe apasa. Met ai upwe fen ai upwe apasa fan itom pwe ka chikara. Ap. Matu e affata nge iwe ra chok uta non ewe fansoun, iwe ra aporausa ika pwarata fan iten Jises, ewe chok angangen pwarata, ewe chok angangen pwarata fan iten Jises, met ewe Jises a fori ngenir, echikarar, ika nenneno meser seni ar ewe mesechun. Iwe, sipwe pwan anneani en wokisin 32, era, iwe nupwen ekkewe ruemon mwan ra feino, ekkoch aramas ra pwan wato emon ese tongeni kapas. Iwe, iei met sipwe nennengeni, nupwen ekkewe ruemon ra feino iwe, seni chok ar ewe aporausa met ika ekkewe aramas ra kuna met ewe Jises a fori ngenir iwe, ra pwan emwenato emon pwan usun chok ese tongeni kapas ren, non fansoun nangattam. Iwe met ekkewe aramas ra fori, iwe ra mwar. Ra fokkun ikeno, ina met Paipen a apasa. Iwe, eu kapas eis era nge en, met om pwarata ika aporausa fan iten Jises? Fitemon ka pwan emweni ngenir ei manau ika Jises? Ika en emon mi mesechun non pwapwan fonufan non ekkewe fansoun, nge nupwen ka kuna kinamwen non Jises, nupwen Jises a kokkoruk, nupwen Jises a echikarok, nge fitemon ka pwan emweni ngenir Jises? Ka usun ekkewe ruemon ra emweni ewe emon ese tongeni kapas non pwan fite nangattamen ier ika pwe sise sinei. Nge fitemon ka emwenir nupwen Jises a echikarok? Non om nonnom ika non met kopwe pwapwan fonufan ika en emon mei sousakau, en emon mei atai kinamwen nefinen aramas, met kewe, nge Jises a echikarok. Fitemon ka emweni ngenir Jises? Sipwe pwan suk ngeni porausen ewe fefin fin Samaria non John sopun 4, iwe ipwe chok pwan menepano. Ewe fefin ra, Jises e churi me pen ewe ito ika ewe konik. Ra poraus, poraus, Jises a ennetata mettoch meinisin ngeni ewe fefin. Pokiten ewe fefin a nuku, iwe non wokisin 28 era, iwe ewe fefin a nikitatiw an we ruemon konik, a niwin sefan non ewe teninim o a ereni ekkewe aramas ra nom we, oupwe feito nennengeni ewe mwan a pwar ngeniei mettoch meinisin. Met ewe fefin a pwan chok ani ne pwarata fan iten Jises? Ekkewe chok mettoch Jises a pwarata fan asengesin ewe fefin. Iwe ewe fefin e chok pwan nikitatiw ewe an we rumw iwe met a fen a pwan fori, a chok pwan aporausa met kewe Jises a aporausa ngeni. A chok feino iwe, a feino a pwan aporausa met kewe Jises a ennetata fan itan. Nge non ach ei fansoun, ika sia chon pwarata fan iten Jises, epwe ifa usun ach sipwe emweni ngenir aramas ngeni Jises? Non ewe fansoun we ekkewe aramas ra feito ra kuna Jises non fefein aramas non ewe fansoun. Nge kich non ach ei fansoun, epwe ifa usun ach sipwe ekuna ngenir aramas non napanapen Jises? Non pwisin ai, ipwe era, non pwisin ai, an Jises ekkesiwini manauei, iwe ikkei met ngang nuku nge sipwe pwari ngenir, sipwe emweni ngenir aramas ar repwe kuna Jises non ach ei fansoun. Sipwe iotek ngenir. Apochokuna netiper repwe anneani Puk Pin, repwe kuna Jises. Kokkorir repwe fiti ach mwichechen iotek. Iwe ekkei me unungat iwe met auchean Jises, ar repwe kuna Jises me non manauach. Sipwe fang ngeni Kot epwe nemeni manauach, pwe aramas repwe, io kewe repwe kuna me non ach foffor, non ach kapas, me non ach mokutukut. Ina epwe pwa Jises ar repwe tongeni. Ach nap ngeni kich iwe ngang upwe fos pwisin ngang. Me nom iwe repwe era kopwe iotek fini ngeni emon. Kopwe ien fini ngeni emon. Pwe non ai sau ngang mi sinei upwe iotek. Nge ina ai nipwakingaw pokiten use kuna Jises me non met a pwisin apasa. Non ach angangen pwarata Jises, esap ewe mettoch sipwe kaeo non fansoun nangattam. Ach pwarata fan iten Jises, met Jises a fori ngonuk. Ika first hand experience. En pwisin akkom. Met Jises a fori ngeni manauom. Met ka rong, met ka kuna ren Jises, pwisin en akkom. Usun chok ekkewe mwan, ese wor ar repwe chiechi ngeni Jises. Non an Jises a kori ekkewe chon kaeo we, ekkewe chon kaeo ra fiti non fansoun nangattam. Nge ekkewe mwan iwe non chok ewe fansoun Jises a chikar ra chon pwarata fan iten Jises. Ra emwenato pwan ewe emon fan iten Jises. Sise tongeni kuna Jises ren fofforun aramas, usun met ewe fin Samaria a fori. Nge met sipwe kuna Jises ika chochon masouen non ach famini, io kei ra kan sisinei kich, iwe repwe kuna Jises non manauach. Sipwe tongeni sinei Jises non Paipen, ach iotek, kaewin iwe repwe kuna me non manauach ika Jises, sa ngeni Jises epwe nemeni non manauach. Upwe chok aporausa ren ai upwe chok amwochato. Non am mamarita iwe pwinan me neinan ir mei kan sinei, am mei kan fokkun kaeo ngeni erenian fonuem kewe. A men tichik. A men mongo tichik, ai upwe kaeo ngeni met nonnomun en ika am mongem kan. Fokkun sipwe mo ipwe rong non, ipwe chori, kese tongeni. Ikkei met ai kan kaeo nupwen am aua mamarita. Iwe, seni ai tongei semei we chinnap, inei we chinnap. Iwe, epwe niwata met kewe kana ar sukun ngeniei. Iwe, won fonuem we, e chok kan awenuan mwich iwe, aua sochungio, aua no ngeni eu to, fokkun chon sukun, chon angang chok ese wor aramas. Ina neniem am we junior high school, 9th grade ngeni 10. Seni ai ua no, iwe, ua nennefetan iwe, ese chiwen wor ion iwe pwan menniniti ren ereniem kewe. Ena fansoun ua poputani manauei kewe. Ese. Aewin chok ier, etiwewen mwich, ua transfer no ngeni Moen Junior. Ua pwan etta soposopno engonan pwan transfer seni, ua ekieki nge iwe ese chiwen ita ion ipwe pwan menniniti. Ita ion ipwe pwan chiwen ani ngeni am kewe ren ua pin kaeo me kaeo. Ina fansoun ua pwisin era nge ngang chok. Use chiwen ekieki inei kewe me pwi chochon non ai famini. Pwe ua chok era ngang, ngang. Ua chok pwan engonan pwan tou. Ua chok tou pokiten seni ai we namanam tekia, iwe Ien chok, met chok an emon osukosuk, ua pwan tongeni tonong non. Ani senir, ngang, upwe wisen ani om na osukosuk. Tou, iwe ua pwan no ngeni Chuuk High School, same problem. Iwe ua pwan tou. Iwe pokiten ewe emon mwanin Merika principal non na fansoun, iwe, a era pokiten a men ngau, no ren met ke fori iwe, usap chiwen mut ngonuk chance, kopwe chok tou, a wes. Iwe non na fansoun, iwe ua chok nonnom, iwe ua ekieki upwene niwiniti fonuem we, iwe ua etiw, iwe ua nomono. Iwe ua nomono, iwe, non na fansoun, ine ua ete, wene, aniki ua peno porausa. Iwe, epwe chok eu sip ka eto. Ika emon, ika ngang use sinei ika oupwe sinei ewe sukun land grant ewe kan wisen weires kan ra ir mei tou seni sukun, pwe repwe pwan sukun, iwe ra wes, iwe ra pwan tonong non kan ewe high school, iwe ra pwan soposopono. Ina ewe sukun iwe a tonong non ai 11 ewe mwich. Tonong soposopono, kinisou ngeni Kot. Pokiten iwe a wesi iwe a pwan niwinta Chuuk High School. Iwe a tonong nge ewe a principal iwe i mei kan sinei semei we. Iwe a chok emwirimwir ngeniei. Ka niwin, kesap chiwen kopwe niwiniti, pwe iwe a mochen pwe kopwe sopweno om sukun. Kinisou ngeni Kot, iwe a sochungio, wes, iwe a no COM. Use chechemeni ika epwe fen eu semester ika epwe ese fen moku, iwe a pwan tou. Iwe chommong nei kewe sense ra kan kunaei ra, kopwe niwinno, kopwe withdraw-ni om class. Pwe kese tongeni kopwe chok kouno sukun iwe kese withdraw-ni om class. Ua era chok. Ren ai upwe chok amochato, iwe use pwan ekieki upwe etiwani fenuk. Iwe a titi ngang. Pokiten ngang ua era nge met Jises repwe kuna me non manauach sipwe anneani Paipen. Nupwen pwi we a no, pwe non America iwe a tonong iwe a eniman non an we room. Iwe a kuna ekkewe puken SDA ngang use sinei ian a feito me ia. Iwe a kapichi, kapichi, kapichi iwe ewe kukkun puk era Real Peace, Real Answers, nekken Ellen G. White. Ina ewe iwe a tipemwaramwar, iwe a nennengeni iwe iwe a anomu wata won ai we drawer. A pwan fansoun fite fite ran, iwe a pwan kuna sefani, iwe a uwei, iwe a fen wanong aneniochun non ai we drawer. A pwan mwirin fite fansoun iwe, iwe a pwan animeni mwo a kuna iwe ua wau. Iwe a wau, am nge non na fansoun iwe, mwirin fansoun nangattam, iwe a papataisi, iwe a tou, iwe a niwiniti ekkewe pwapwan fonufan. Ese akkaraparap ngeni angangen emon fefin. Iwe a chemeni, iwe a iotek iwe a era, Kot, ika kose mochen kopwe pwar ngeni menni mwichefen ke mochen upwe fiti. Me wor ewe mwan a kan, e kan etto pass by ren imwei we a kan sano fan. Me wor am kewe neighbor, chon SDA, re kan nom unuki we. Iwe a era, Kot, seni iei kopwe pwar ngeniei ien emon aramas, kewe aramas epwe kokkori ai pwe upwe fiti, ina ena esisin upwe sinei nge ina ena mwichefen ke mochen. Iwe non Sapat, ewe mwan a pwan pwereto, a chok sano fan. Ina pwan fan eu, use pwan ekieki. Next day Sunday, emon noun pwi a etto, iwe a era, kopwe no ia? Sano sipwe no fan. Iwe a, ia, sano sipwe no fiti English Mass non ewe Maiti Catholic. Esap English Mass, Chuukese Mass, ewe itio, o, ewe, ifa, tiken ekan, ewe tikenin Chuuk ekan, use itoi. Mwirin chok an sina iwe, Emon noun fefinen semei we chon sopuk a pwan war. Are sa no fan. Ke to me ia? Sa no fan iwe. Ifa fan, ina, ena chok tento ren kana kura iwe. Iwe ina, pwapwa pwereti. Ap, sa no sipwe no fan iwe, ina. E chok tou ewe pwi we, iwe, ina fansoun ise mo sinei nge ewe Ngun mi Fel e kan tongeni fos ngeni kich ach sipwe. Iwe a mot iwe a fokkun chemeto ai we iotek. Iwe ina fansoun ua pwan ise, usun nge ise ekieki. Iwe a chok nikitano. Non na fansoun iwe, iwe a rong nge ach ewe mwichefen Happy Family repwe pwan outreach ngeni ir ekkewe ra papatais non fansoun nangatam nge ra tou seni, rese chiwen wakkar. Iwe, ai ua nom non imwen tettenin inei we. Ai ua kan, iwe a mesani pwe popo, ipwe mongo pinawa ngeni inumei pie. Ina met fokkun seni non ai mochen ipwe in pie iwe. Seni, iwe a kan mo popo nge ina met iwe a mochen. Ipwe chok pechen ai pinawa ngeni inumei pie. Non na fansoun iwe a kon pwan nunun ai inumi sakau. Ese kon pwan. Iwe, ewe, emon fefin a era, emon iei e kuta nge e puk era pwe kopwe tou ren. Iwe a era, nge ia, iwe a era neuwe, iwe a kuna ika am mi sinei ewe, eriwen Carlos, ewe atin ia we, Mexico, ika ian. Ewer, iwe a sau pak ren imwen tettenin neuwe, iwe a ereni, kopwe ereni nge ise nom. Iwe, iwe a fen rong an a fen fos me nukanapan ewe at, ewe mwan. Iwe a kokko era, Evangeline, pwereto, ipwe iotekuk, sipwe iotek fengen. Kot a men tongek. Ai ua pwerenong, tonong me punuwen tetten inei we, ngang kan un ren. Iwe seni am we ua saka iwe a era, ina met iwe a men ngeti pwe ira pwe Jises epwe men non manauach. Non an fokkun tipetekison ese, mese song, ese wor pousun nge epwe fen kechiw ren met ewe a kuna pwe ua fori. Met a era, kose mochen sipwe iotek fengen, ipwe iotekuk. Iwe ua fotopukuk me ewe mwan punuwen tettenin inei we. Seni non a saka ua ose turuno pwan pwata ose, amen, amen. Iwe, ewe Carlos a, ngang ua chok chemeni an attapete won, fere are, Evangeline, Kot e mochen epwe neine en. Ina ise pwan ekieki. A iotek, iotek, ua era, ipwe pwan niwin sefan. Iwe ise pwan ekieki a no, non na fansoun we ise pwan ekieki. Iwe ipwe sopsopwono won ai we ua kuna ewe puk. Iwe a poputa me anneani, poputa kapas, ekkewe kapas eis. Iwe a suk ngeni fen ekkewe kapas eis era en mei nuku Paipen. Pwan met kewe ach kei study non ekkewe Amazing Fact Bible Study, ekkewe kapas eis. Non na fansoun we ngang use pwan sinei nge ekan nupwen Ngun mi Fel a fokkun angang non netipach iwe sise chiwen mochen fori och mettoch me nukun sipwe chok spend time ngeni Jises non an. Use chiwen mochen ipwe akkan nut. Iwe a kan annut kunok 30 we 3. Pokiten ekkewe wokisin ua kan suki non ewe fosun Merika, iwe a kan suki me non fosun Chuuk non ei Paipen. Iwe, ewe kapas eis, iwe a era, met, ngang mei tongeni ipwe papatais sefan ika ipwe chok not, iwe a pwan niwiniti ai we mwichefen. Iei ewe kapas eis a fokkun osukosuka ika iwe a mochen sinei ponuwan. Ngang ua, punuwei we a chok, a sereto me ngang iwe a era, kopwe pwisin Non ena ekkana konik, kopwe pwisin no atawe mettoch meinisin pwe ipwe no, ipwe fitir ekkei chon no atawe. Iwe, ita seni pwan ai we annea, nge ewe kapas eis ua mochen sinei ponuwan, a fokkun chok osukosuka ei. Iwe, sia ngeni penes, ua tetiw, meni ai kewe meni we, ai we iwe, ipwene tou seni ewe kasen, iwe a kuna Rufino me Lito ra tonong. Iwe a kapas, iwe, o, iwe, mei pung, mei och, mei wor ai kapas eis. Rufino a era met, iwe, ngang mei tongeni ipwe papatais sefan ika ipwe chok, iwe a pwan niwiniti ach ewe sefan. Ese wor met e ponuwan, ponuwan a era, a chok era, etto, pwe mei wor en evangelistic meeting, kopwe etto, wer tonong kana. Fokkun iei chok ponuwan met a ereniei. Iwe, a era, iwe a finata non ewe fansoun ewe pwinin ngang chechemeni nge pwinin 5. A era nesor ka etto. Ise chuen mer non na fansoun, pwe iwe a sopweno ai we, ewe Bible study pwisin, ngang ua weweiti nge a pwisin ngang chok me ewe Ngun mi Fel. Kot. Iwe a monnota. Pokiten iwe a fen emuchu met Paipen a aiti. Jises a pwisin aiti ngeni non an fos. Non an kapas non popun. Non ei Paipen. Ise chuen me iwe a erenir nei kewe ra watte, oupwe ammonata sipwene no non ai mwichefen. Mo mi fom mwichefen. Pwe me ese pwan chuen fiti fan, ese chuen wor, ewe chok nonnom fetan non fansoun nangattam. Iwe ua chok, iwe a niwin, seni chok kunok fisu ua chok ekken niwini enan fan akania. Ua chok en niwini, en niwini, iwe ese suk, ua chipu pwe fangeta. Me mwen ai pwe sia seni ewe parking lot, iwe ua iotek, ua Kot, en ka pwisin sinei non manauei. En ka sinei met ua finata. Kose mochen kosap mwit ngeni ewe chon koum epwe epeti mettoch meinisin ka fen amonnata fan itei. Iwe ua sa me non ewe parking ua chemeto met Rufino a ereniei. Sa tiw, ua serini ewe Island Wide Evangelistic Meeting unusen ach kei mwichefen. Iwe, wes ewe fanin non Sapat iwe ra era, iwe nepwinei oupwe pwan niwinto. Iwe a chok pwan amonnata. Iwe, iwe a no. Non ewe pwinin, ina akkaewin pwin ewe pastor epwe akokkoun papatais. Era, ion a mochen epwe etiwa noun Jises non manauan, iwe ka ita. Ngang ua chechemeni nge ngang akkaewin aramas. Pwe iwe a fen monneta pwin, a fen wes meinisin met iwe a kaeo seni pwisin Jises non an kapas non popun. Iwe a ita, iwe a papatais non na fansoun, a fefeto, fefeto, iwe angangen pwarata pokiten chon pwisin non ai we family, ir mei sinei ngang ie. Ir mei sinei met sokkun aramas ina. Iwe, iwe a kinisou ngeni Kot non ai angangen pwarata non met chon non ai family ra kuna non an Jises a echikara seni ai mesechun. Kinisou ngeni Kot. Iwe, chon pwarata, semei we a pwan fitiei non met. Iwe ngang chon pwarata fan iten Jises. Semei we a sinei nonnomui. A sinei kesiwinin manauei. Pwii kewe inimen ra pwan papatais fan iter, fan iten ar kuna ekkesiwinin. Nge en. Jises era kopwe chon pwarata fan asengesich non Jerusalem, non om famini akkom. Jutea ngenir manasen unukum. Iwe ka no ngeni unusen fonufan. Chommong ra kan eisiniei, pwata ka tongeni nikiti ien, pwata ka tongeni nikiti ien? Ewe fin Samaria era, kom non fosun Merika, ngang use pwan kon sinei nge era, come and see. Met, iwe era iwe, etto kopwe kuna. Non met Jises a apasa non noun pukepin, akkaewin non om foffor. Ina a men namot. Pwe ika en emon chon sosong, emon chon angei sakau. Nge kopwe chon pwarata nge repwe chok kuna pwe ekkewe kemesechun non om foffor me met kewe aramas repwe kuna, iwe rese tongeni repwe kuna Jises. Epwe ifa usun ach sipwe emweni emon ika pwe Jises ese akkom non manauach?